腺会被烧坏掉，所以就没有口水。 Jadi kita nyambung dulu bahwa orang yang harus lakukan radiologi tembak sinar, tempat-tempat yang dilalui umumnya sih bagian wajah kepala. Yang dilalui itu biasanya bisa terjadi kerusakan, hangus. Kalau di daerah rongga mulut itu umumnya kelenjar liur, air liurnya itu akan rusak dan pasti kering, sakit sekali. 人没有口水，喉咙就会很干，你就讲不出话来，你就吞不下任何的东西。 Orang apabila kelenjar air liurnya itu luka, apalagi hangus, dia tidak produksi air liur, mulut kering, tenggorokan kering, mau telan nggak ada air liur, mau ngomong kering, menderita. 请问你们， Maksud mau tanya, 你们有没有口水？ setiap orang ada air liur nggak? Ada nggak? Yang belakang nggak ada suaranya. Ada nggak? Iya. 你们的口水从哪里跑出来的？ Kalau gitu air liur kita produksi dari mana? Dari mana? Coba tebak. 就是唾液腺。 Keluar dari produksi dari salivary gland, yaitu kelenjar air liur. 在腮巴，在额下，在舌下。 Yaitu ada di dekat-dekat rongga mulut sisi rahang bawah. 你知道，通常一天会分泌多少 cc？ Kemudian bisa tebak nggak? Setiap harinya kelenjar air liur produksi berapa banyak? Tiap orang, tiap hari. Berapa cc? Ada yang bisa tebak? 猜猜看哦。 Ada yang bisa tebak? Oh, kalau tebak buntut mah pintar semua. Berapa sehari produksi air liur di rata-rata setiap orang, termasuk sendiri? 通 Berapa? 常我喝水一杯大概300 cc， 250。 Kalau kita minum segelas penuh berapa cc? 250 sampai 300 ya. 我们的口水一天大概分泌1500 cc 左右。 Kelenjar air liur kita rata-rata setiap hari, setiap orang 1500 cc, 1,5 liter. 有那个麻瓜就有2瓶哦。 Jadi kalau pakai apa yuk tak terju 1000 rupiah. 我没有了，就是。小的就600. 哦，对啊，要2瓶多了。 Kalau kita pakai mineral water kan 600 cc. Kira-kira 2,5-nya botol itu hasil produksi kelenjar air liur setiap hari. 老师跟着他每天上课要讲3个小时，我们起码分泌2000 cc。 Kalau tiap hari ngomong 2-3 jam seperti Lausu juga mungkin saya, maka produksi 1,5 liter nggak cukup, mungkin perlu 2 liter. 所以 minumnya lebih banyak. 像那些做电疗以后的人，通常没有口水，你就针对他的腮巴、下巴跟他调整，通常3天到1个礼拜，他口水就会出现。 Maka pasien-pasien kanker atau tumor yang harus ditembak dengan sinar radioterapi itu, kalau lewatin mereka punya kelenjar air liur terjadi hangus, luka, wah sakit sekali menderita. Kita bantu dia terapi di rongga mulut di bagian sisi samping dan sisi bawahnya, kiri dan kanan. Lalu bilang tiap hari lakukan, mungkin dalam 3 hari sampai 1 minggu dia pelan-pelan mulai bisa basah lagi. 通常调整3个月到半年，他的口水就可以恢复正常。 Dan kalau lanjutkan terapi selama 3 bulan sampai 6 bulan setiap hari, maka kemungkinan besar produksi air liur dari kelenjar liur bisa kembali normal. 3 bulan sampai 6 bulan. 如果像肺癌的人，你就一手换布，一手调第7、第5穴道。 Kemudian kalau kasusnya itu lung cancer, kanker paru, terapi di mana? Posisi paru yang ada sel tumor atau kanker, cakra 7, cakra 5, cakra 7 lalu pindah ke cakra 5. Satu tangan di posisi paru yang ada sel tumor kanker. 这个第5穴道可以移到背部，再继续跟它调整。 Kemudian yang posisi cakra 5 setelah itu pindahkan ke
paru kan dari sisi depan bisa, dari sisi belakang bisa. Kita lanjutin lagi sisi belakangnya. 我们这个肩胛骨的前面就是肺， Belakang ini tulang apa? Tulang belikat atau tulang selangkah. Dari belakang itu, di depannya adalah dia melindungi paru, organ paru. 那如果两边都有，就先做比较严重、比较要紧的那一边。 Kalau sel tumor kanker ada di kedua paru-paru, kita mesti mulai dari salah satu yang dianggap lebih berat atau lebih mengganggu. Setelah itu lanjut ke paru yang sebelahnya. 然后再来做另外一边。 Setelah semua prosedur tadi, lanjutkan ke paru yang sisi kedua, kanan ataupun kiri. 那如果乳癌或是胸部的肿瘤也是一样， Kalau tumor itu di rongga dada atau buat wanita mungkin tumor payudara, 因为我们这个胸腔都是第五穴道管的， prosedurnya sama seperti tadi. Kenapa? Karena apakah paru atau payudara itu di rongga dada pakai cakra nomor 5. 肺癌你跟他做，他有可能就咳出一些血水出来，以后肺部就轻松了。 Kasusnya tumor atau kanker paru, kita terus-terusan secara konsisten terapi, dia bisa saja akan batuk keluar nanah, bisa juga campur darah. 就好像一些咳嗽有痰的人，你跟他调了，他就有可能把里面的痰清出来。 Bisa juga orang yang punya batuk kronis, tahunan nggak bisa sembuh-sembuh, bolak-balik kumat. Kita terapi, kemungkinan dia waktu ada tenaga batuk, itu sekalian keluar bukan hanya dahak, campur nanah bisa, mungkin juga ada campur sedikit darah. 那如果有乳癌的人，也是患部嘛，7号、5号。 Yang kanker payudara kita terapi di bagian mana? Kanan atau kiri? Terus cakra 7, setelah itu pindah ke 5. 如果另外一边也有，再来做另外一边。 Kalau ada 2 tempat tumor atau sel kanker, maka mulai dari satu yang agak relatif lebih berat ya. Setelah itu lanjutkan yang 有些乳癌开刀过的人，那个伤口红肿， orang yang pernah melakukan bedah operasi pengangkatan payudara karena tumor ataupun karena kanker, biasanya luka jahitan itu bisa saja masih merah, basah, belum bersih. 红肿就是代表里面没有完全的干净。 Artinya tempat yang masih merah, luka jahitan dari bekas operasi itu masih ada aktivitas bakteri, belum bersih, belum kering. 你跟他调整以后，他有可能出现一个脓头，然后就开始流脓水。 Setelah terapi, di dalam tahapan proses kemajuannya itu, bisa saja kita akan lihat, umumnya akan kita lihat muncul satu nungto itu mata nanah. 轻的2天3天，比较要紧的有可能1个月、2个月。 Kalau kasusnya ringan, itu mungkin dalam 3 hari, 5 hari, nanah itu keluar akan hampir kering dan berhenti. Tapi kalau yang agak parah, yang dalamnya masih belum bersih sekali, mungkin perlu lama, bisa sebulan 2 bulan. 你做得很好，没有做错。 Kalau tadinya nggak ada nanah, lalu timbul mata nanah, pecah, keluar cairan nanah campur darah, kita orangnya khawatir? Yang kita lakukan sudah benar, terapinya benar. 因为在医学的观念很多的癌症肿瘤就是一种毒疮。 Karena di dalam sudut ilmu pengobatan atau kesehatan, boleh bilang tumor itu adalah borok yang beracun. 很多人小时候长过疮啊，Pernah nggak waktu kecil kita ada satu borok atau bisul yang makin lama makin lebar makin sakit? 要好起来之前，通常就会出现一个脓头，里面的脓流出来以后才会好。 Dan bisul atau luka seperti itu, ya karbunkel, maka dia nggak bisa baik sendiri, kecuali ada jalan keluar buat nanah tersebut. Kalau enggak dia akan makin terperangkap, makin lebar, makin sakit. Sampai ada mata nanah, sampai dia bisa pecah, barulah bisa kempes. Pernah begitu waktu kecil?
所以当你调整以后，我们的细胞开始活化起来，有力量把那些不干净的往外清。 Pada waktu kita terapi, sampai di tahapan tertentu energinya bekerja, mulai membersihkan apa? Sampah, detox dan seterusnya, racun-racun. Pada waktu itu maka dia akan pecah. Pecah itu keluar, nanah bisa campur darah. Terus jangan berhenti terapi sampai dia pelan-pelan bisa kering dan berhenti. 清干净的那个伤口就会收口，就会变得很美。 Kalau sampai dia racunnya sudah bersih, apa bibit-bibit penyakitnya sudah mulai bersih, dia pasti akan kering dan dia akan rapat. 好，我们开始静坐5分钟。